may be individual regions and branch committee of YBA attended to discuss for various agendas. The first agenda is khe majama, YBA conference. This agenda is given below. YBA conference. This discussion has been taken step to the upcoming program by the respective presidents of Bru Hills regions. On this decision, all the members of the both region and branch supported the plans and agreed to conduct the conference by raising their hands. Regarding fund, raising every region branch committee member accepted that Rs 300 per family has to be collected by branch or region committee with receipt written in one book, 100 copies of receipts. Abo khe no sui khe ang shortcut, shortcut se do. Joto ni Chutherapa, follow khe do. Sibrai bai Amo Hangrai, akhe Khakhomthai Ksung, Pri Bora, Rasi no uaingsouh ye, Saltal Bosomoti no sakhi khe ye, ang Babulal, nini, ang Babulal smai tangha, Bru jati ni mmul kaham no naithao bai mchang khe ye, snam tuisa ye, jrao ri ye, tuiyamnai ni baoh wo Bru Bachama Mthoh ni chubao khruhnaiha hing ye sak kuthe kose ye laha. Bo mthoh ni samung no tangthing yo saksori, khaphang, rangkhau, ritung, rikhak ye, joto srai srai khe ye, nuhmo khe ye, tangnai hing ye, bo broto prime tongsung ha tangnangnai hing ye sak kuthe kose ye laha. Bru jati, Bru jati, YBA, YBA. Joto aini Kaubru YT channel nai tongnai rao no khakchangmo hambai ya phai ou. Tini yo khe sak kholpheh sningma January, hing khe bosi khe ba le bosi saisinoi bosi kholpheh douhma klái ye thanngphai ha. Hing khe boro wo chini Assam hatheh ni Young Bru Association hingnai rao mya sak kholpheh douhma January wo khe, kthum panda ktor keha, district bai district boi ni, region bai region boi ni, ar khe ye Assam hatheh manang ni khe ye, kthum ktor panda keha general meeting brao ktor khelai ou. Boro wo chini sub headquarter ni bromnang houhgra kaham rao brao kthum ye buskang wo chung le, buktuima haba no tui ye bo chini Bru Bachama Mthoh rao le tmajama samung tangphi nai, akhe je brekhe brekhe ye haba tuiphi khe chini chung taha kau baha kau thanng hanglai phi nai, Tripura hatheh bai hing di, Mizoram hatheh bai hing di, brekhe ye chung krunglai ye kaham khe ye taohsa, chung pho boro draolai tongmai nai hingmo rao kaukma kta kta rao tuisa ye, bosi kta mo dei kaukma kta tuisalai ye no, kaukma kauthai rangzag rao, kauthai ruhphai rao ar khe ye kau toinglai ye. Chini boro wo chung South Hailakandi thaoh ya, chini Cachar district ni phongthou, tre Karimganj district ni phongthou, abo dei khe no ringthumlai ye kaham khe ye kautma kta rao chálai mai ha. Boro buskang wo phainai, chung March, April rao wo khe ye, tarik le thik khe ong ya khou, are pho boro conference keha songsalai man baoh panda rao boro pho no kaukma kaham khe chálai ye kchailai phi mai ou. Hing khe tre chini, boro wo chung YBA wo tangmo, kaham khe tangsouhmai yamo samung, state ma tema rao, regional phongthou, branch phongthou, nching yo sub headquarter nching yo kautma kta kaham rao kchaikhlai phi ou, phrungma samungma rao, bosuh zaga gboi gboi ni phai ye thanngnai rao no pho no kaham khe kautma rao kchai ruhlai phi mai ha. Hing khe kthummo zaga khe ba le chini Assam hatheh wo, Garmura bazar wo ni keha chini Bru community hall hing ye keha sorkari bai tang ye rimo abo zaga wo no kthumlai ye kaham khe kautma kaham rao kchahlai ha, hing khe nrao no video footage rao pho no phnuh ye ri nai. Khe tre mungha kautma boro khuisoing ye kau samchumo khe chini South Hailakandi district, hing khe Damsara FB, Damsara Forest Village, boro wo khe chini bo chini tongsongpa loge wo, chung khe boro kloih rao bai abo dei khe tongmo, pal khe tongmo ni sa bo taoh wo khe brao no wang khe ye chini, boro khe forest village, hing khe forest area ongmo deing yo kaphai dumphai akhe nouh rao brao no eviction rao abo dei rao khe khe tong ou. Hing khe khe nma buskang wo souhphai sa ye tong ha, tre sa sa ni khe. Khe boro ni bsing yo chini Bru joto suh, aro wo bazar wo thanng pho, aro choh phih hai ong ya mani khe ye, abo ni khuiphi ye, horja hokhreh broi chrai khe ong ya mani khe ye, sisa tikna khe tonglai mai khe ham nai. Tma hing khe, being to msong gbang, msong ktor, hamya pho tongmai ou, kaham pho tongmai ou, áda le sahka wo sutru ong bahchanai pho tongnai, kal ong bahchanai pho tongnai, abo dei khe nma rao no pho chung tikna khe ye, ta, somoi yo hing thannglai nma rao bo panda wo pho joto no kau kchaih ruhmo kautma rao abo dei rao khe tong ou. Hing khe chini taoh wo Assam hathe South Hailakandi district wo le chini Bru samsamo, bo being jati kongklau, longi kanema jati no kaphai tongmo ni karon no chini Bru pho no sasa, aboro khe mai, loge tongmo bsing yo pho chini Bru no khe kaphai yang tong bo ye, chung no pho sisa being hamya choung tongmai khna bsing bsing yo are hing ye, joto houhgra kaham rao kchaih ruhmo ni kautma deing yo, nrao no bo kautma pho no sa khuisi ma salai mi sei, hing khe ktor keha khuikhlai nma khe ye panda chong ching salai ye tong ou. Isor asirbad bai khe asa khe ou, brao je choung ye samung tangmo, raimo, jati kau ba ang yangmo, jati thungha rungha khe yongmai yangmo, akhe jati yo haba kai yangmo rao, chung bodeima rao, choung ye brao cháhlai ye, zai khe metman hing ye, brao no pho Isor ni sahka wo asirbad saingkhruh ye joto no video clip rao nai nai hing ye kaba ou, joto no khakchang ha. Tini khe ye, chung office bearer hing ye bahchalai tongmo. Poila khe president bo jang ha, vice president khe chini mannang, Birmohon Chosungpha kata, secretary le ang no no song ha. Hing khe ang khe, boro ni pho no secretary central, YBA central pho no assistant secretary ma tong ou. Hing khe chini assistant secretary Rudrajut, mung khe Khajura para ni khe, souhphai ya khna. Phaimai ya ne. Bung phaimai ya khna. Hing khe treasurer chini mannang Tata Modon Kumar Reang. Uaisuhmo bai bahcha ye joto no bukmai khe hamnai. Hing khe chini treasurer se khakchang ha. Hing khe chini finance, chini finance khe chini mannang Nokendro Reang, bung khe chini border region ni president se, as well as chini sub headquarter committee of bung finance secretary se. Hing khe information secretary, ang phai yo, Doneswar, mannang Doneswar, uaisuhmo bai bahcha nai, hing khe information secretary, bung khe je mane problem, inform khe nai mane je jano pho siri nai khe bini daito, ma bo dei khe kelai ma tong ou. Hing khe ta games and sports secretary, chini mannang Tata Chomendro Reang, uaisuhmo bai khe. Hing khe sub headquarter wo pho no tong ou, Bru Hills region, boha le bung se tui khe tong ou. Aboro ni region ni president keha. Hing khe cultural secretary, chini Tata mannang Joydon Reang, uaisuhmo bai khe. Hing khe brao khe ojang khakchang kha ni se, advisor, tini le advisor le keha bo se nuh ya tong ou. Mama Surya Kumar Reang bo, Chudri, hing khe ma Obinam pha, Itaram Reang, akhe chini mannang Niranjoy Reang, Juwanto Reang, Tata Prahlad, hing khe Bidyaratna Reang, brao no khe chung khe senior advisor rao ma tui ou. Tini yo brao janja ni samung bai ongmo dei yo phaislai ya na, arphuh pho kroi samung le chung se tangnai ba. Brao no siri khe yakgu wo, brao pho nalai mai nai hing brao no ma uaingsouh phi ou. Ongmo dei yo tini yo chung salai naima le, poila Poila topic wo no thanng na direct.